Кыталык Кылыс оттуу сыпсыытыы кырылардах тумустуун кыадаҥ далах туундараҕа кырсалардыытан мананарга Кырдьыалардаах кылаатардыын кыахтаах уһун моонньулуун кыра кырках харалаах Кыһыйан айбыар кынаттыын кынтаҕар үтүө дьүһүннүүн кылбамаҥан өҥүнүүн кыһыллахтаах атахтыын Кылыһахтыа кыҥкыныыр кырыһыабай куоластыын кыраһыабайтан бастыҥа кыталык Пыат барахсаны кыылы сүөлү харыстыыр кыһылыҥнах кинигэ кылабына илиигэр кырас Оҥоһуллан кынтайан ахан олорорун кыһайан көрөр буолбуппут кыһыл оҕун билэҕиэт Кырыа кыһын кыйдаанан кылбар саспыт кэллэрэ кыталыктар барахсаттар Кытай сирэ кыстык Тан кырай халлан кырсыынан кырыйа катан кэлэннэр кылбар ыраас сарсыарда кылайа күнүн таксыта Кырдал мааны сирдэрбэр кыынньар үгүс үөрүнэн кырылаһан түһэннэр кыҥкыр кыҥкыр саҥарсат кынак Тарых гынаттарын даллатан кыттыһыннары туттаннар кыһыллахтаах атахтарын кыһар күнүм уотугар кылбаҥната дайытаннар кылыһахта ырыаны кырыымпалыы сыйаннар сааскы үөрүүн күүтүүн сахаларга көрдөрөн сатаппалын Оҥостоллор, саппыгырбыт санаалар, сайҕаныахтаах этиилэр, сайаҕас мааны майгылар, сайдан барыах этилэр.